Taonung, lanur tekülem nung Koinaka Online ajanga shilem agidagi nenok ajak dang DABA Youth Ministry ajanga Tsüngrem temeim salem den pelaba kanga metetdaktsür. Nenok ajak Tsüngremi maneni moajangma. Taonung ni asenok den azüngtsüba laiji Kolosi 2:6 aser 7. Anungji nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang, pa dak tera yanga aser metenloktepa aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi moshia liang. Sarasademdi. Kibuba dang Tsüngrem, mapang tajung asoshi tenüng asanger. Taonung mapang tajung moaja külemi longjemer na külemtsüsa mapang tajung moatsüba atema tenüng asanger. Kibuba, taküm asoshi onoki ya maongka tuluba ta ka züngshir. Aser anema toktsüba ya, Kibuba, ne taochi tuluba ta onoki angateter. Kibuba, nai onok nem shisatsü agütsütsü temulungjang tekolak nai meshitetjang aser nai shisatsü agüjang. Aser ozü tesayuri taonung kechi tesayuba agütsüdir ibaji angazüka benshia otettsüsa, Kibuba nai onok nem moajang ni ta mepia sarasademer. Tekülem atem tashi Kibuba il nanitsü ne taochi kübok. Kibuba item ajak ne mulungba madang sang. Amen. It's been another day and it seems like fate eludes me. Everything's been so confusing. Fear got the best of me. Now I'm lying here worried about tomorrow. 'Cause the weight of everything I don't know is so heavy I can't sleep. But the truth remains the same, even when I don't know what to pray. 'Cause what I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you'll never let me go. What I know is there will never be a day you aren't just a breath away. Through it all, I've got to hold to what I know. I could throw my fist in the air demanding answers, but in spite of all the questions, I'm still giving you my life. And if it doesn't turn out like I think it should, it doesn't change the fact you're always good. Your ways are higher than mine, and the truth remains the same, even when I don't know what to pray. 'Cause what I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you'll never let me go. And what I know is there will never be a day you aren't just a breath away. Through it all, I've got to hold the love that's never failing, the hope that keeps on saying, carry on, carry on. 'Cause what I know is you, my God, are real. No matter how I feel, you'll never let me go. And what I know is there will never be a day you aren't just a breath away. Through it all, I've got to hold to what I know. Asen lanur ministry ajanga iba maongka tulu agütsü nung, kanga pela liogo, aser laishiba nung ajemdaker külen, asenok ajak asoshi tayongzükba o ka lemsateptsü asoshi sarasadema tanü yangi nokdaker. Ni tanü ya laishiba nung ajemdaker külen, tangar otsü ka ashitsü, aser ni tetidang bilema aliba, aser ni tetidang jangra aliba tayongzükba o kar asenok lanurtem den ni lemsatepner. Asenok onük ajemdaktsü asoshi ni laishiba tokong ka azüngtsü. Tanabuba Thessalonika tapu 3, tokong 14 ji yamai azünger. Tanabuba Thessalonika tapu 3, tokong 14 nung yamai ashir, nisung kari mapa meinyakra pa techiyongdaktsü. Nisung kari mapa meinyakra pa techiyongdaktsü. Tetezü meinyakertem, azü masenertem asoshibo asenok chiyongtsübaji laishibai memelaraji. Anungji iba laishiba nungji ajemdaker külen, ni tanü asenok den meranga inyaker chiyongdi ta asüba olen kar ibaji asenok den lemsatepner. Laishibai ashir, azü masenerbo techiyongdaktsü. Anungji, laishiba nungji ajemdaker kodang asenoki jungjunga shisadangdir, asenok ya chiyongnera bangla, asenoki inyaktsülaji. Meinyakra bangla laishiba jagi techiyongdaktsü. Aser laishibaji ochi o ibaji Tsüngrem o, aser iba laishiba tesayuba nung jajaba nüburtem asenok aji. Aser iba laishiba tesayuba dang tashi angatsü asoshi nangzükba tamangertem asenok aji. Aser laishiba jagi ashir, meinyakra bangla techiyong. Anungji iba dangji asenoki tashi angatsüla. Azü masen, aser meinyakerbo, kodang jungjunga bilemdangdir tanü putu nung ya tatongokdak aji makatsü. Tanü tensa aser tanü putu ya kodang reprangdangdir, odang tajung rongnunga tajungtem na, best of the best, itemji dang nüburtemi amshiba putu ka. Aser nung ibaji dang masü saka sa professional sa ta, mesüra bangla dang specialist item rongnungji tajungertem dang tatongokdak anguba putu ka lir. Anungji, azü mesenra bangla, asenok ya tatongokdakbosa makatsü aji. Aser asenok tatongokdak makara bangla asenok tiaji tangar kübok, aser kanga dang timtima aliba taküm asenok asütsü. Saka osang tajung kaji meranga inyakra bangla, meranga inyakertem asoshibo lenmang aika dang lir. Junga alitsüba asoshi, aser tangar meneba aotsüba asoshi lenmang aika dang lir. Asenok ajak ya sempet balala aji. Tsüngremi ne nem sempet balaka agütsü, kü nem sempet balaka agütsü. Anungji, pei sempet yariji asenoki meranga inyakra bangla, pei yari junga litettsüba lenmang aika dang lir. Tsüngremi kar nem tekolak techira, na, kanga dang tekolak techira agüja lir. Anungji tekolak tajungeri kanga dang meranga zünga. Aser meranga zünger aji tangar den toktepa UPSC level nung, mesüra bangla aji NBC crack asüba, iba tashi ji nenoki zünga tutettsüba lenmang lir asünungji meranga dang zünga. Tekolak tajung Tsüngremi agüja lira bangla, tangar den toktepa, tangar den nungi tajungtiba asütsüba Tsüngremi nenok nem aji iba lenmangji lapoktsütsü. Aser ano business inyaktsü sempet aji shinokdak lir, business inyaktettsüba nüburtem jagi anepalua meranga inyaka, na? Business inyaktsüba nungji kanga dang tangar küboki tila küma aluba, mesüra bangla timti maremtsüba aika dang lir. Anungji item ajakji arema anepalua business mapaji nenoki aji inyaka. Ano farming inyaktettsüba asoshi lenmanga aika dang lir. Asen lima ali temu tajung jenti Tsüngremi moatsüogo, tzü mopung tajung lir, aser asenok asoshi ali sadema dang agüja lir. Iba nungji farming inyaktsüba lenmang tesadem aika dang lir aji. Anungji shinoki ibaji jangra aser shinoki ibaji inyaktettsüba sempet lir, nenoki iba nungji inyaktettsüba lenmang aika dang angutsü. Ano teka mapa inyaka, na? Teka mapa inyak ashiria ibaji inyaka taküm asoshi aji ibaji ajanga tajangzük bena arua agi junga alitsüba lenmang aika dang lir. Anungji ibala mesükba pei sasai kechi inyakteter, pei dak kechi sempet ali, iba yari inyaktsübaji kanga dang tongtibang asütsü. Asenok ya meimchir rongnung ya kecha meinyaktettsüba pubo shinga malia. Aser langka busa inyaktettsüba Tsüngremi asenok nem sempet agüja lir. Anungji ne sempet kechi lir iba sempet yari, aser ano idakji na kechi aka, ne ket nung kechi ali, iba jagi mapa tenzüka meraka inyakang ta ni tanü asenok dang shiner. Meranga inyakba yabo kecha kia replace asütsü makok aji. Na koba teka sempet tulu südir sang, tashi koba teka lidir liang, tekolak koba teka junga lidir liakasa nai meranga meinyakra bangla, nabo tangar kübok dang asütsü aji. Meranga inyaktsübajibo, kecha kia melentsü makok, asenok ajak ya meranga inyak nungdang tajung küma alitsü. Ano Laishiba nung Lipok tapu 1, tukong 27 nungdo kodang reprangdangdir, kanga dang common verse ka idak jaga ja lir. Idak to ashiba nung, anungji Tsüngremi nisung pa mesükba nung tebur aser tetsür yanglu ta shili. Tsüngremi pa mesükba nung tebur aser tetsür yanglu. Anungji asenok ya Tsüngremer image nung pa mesüka yangluba takümtem aji. Anungji asenok yagi Tsüngrem mesüka ta sür. Süra bangla Tsüngrem mesükbaji kechi nungsa mesük? Tsüngrem mesükba indangji lenmang aika dang jembitettsü südi. Saka ni idaki ka shinübaji, Tsüngremji kanga dang meranga inyakba Tsüngrem lir. Tetenzük nung creation mapang, na? Lipok kaket nung to reprangdang bangla pa tetenzük nung pa tiyangluba mapang nungdo agi tenzüker kanga dang meranga inyak, and he is still working so hard among us. Tanü pai asenok den meranga inyakba ajanga asenok nem süngu liu tajung ajitsü agütsür, asenok nem taküm lidaktsür, aser asenok alima nung terenlok tapu jenti agütsür, pai meranga inyakbaji ajanga dang asenok tanü koba jenjang nung lir, iba jenjang nung ya noktaker. Anungji Tsüngremji kanga dang meranga inyakba Tsüngrem ka. Anungji asenok ya pa mesüka yangluba takümtem asünungji, meranga inyakba jagi Tsüngremji mesüka asenoki litettsüla. Nai meranga meinyakra bangla, nedak Tsüngrem mesükba image of God ibaji nedak mali asütsü. Azü mesüra bangla, meinyaki dang lira bangla, iba jagibo shibai meten shiruru kar dang mesüka asütsü akok. Shiruru asünga aikati meranga inyakra akok. Saka meranga meinyakba shiruru kar lir aji. Anungji meranga meinyakba jagibo meimchir masü, saka meranga meinyakba shiruruji kar mesüka asütsü. Asen züsena inyakbaji tilar ama aiben asenoki bilemer. Anungji asen züsena kanga dang manual work inyaktsübaji asenoki aikati memulunger aji. Anungji kazüa chiyonga linüba nüburtem timba tanü putu nung asenoki lanurtem rongnunga angur. Saka kazüa dang tangari züsentepaji dang chiyonga, chima linüba jakla asüba tangatetba jagibo na rakzükratemer dang kümdaktsütsü tarutsü. Mesüra na angur akümtsü. Mesüra bangla na nisung tamajung akümtsü. Tangar chinübajibo chiner. Aser tangar akabajibo kaner. Saka na meinyakner. Anungji ibala mapa tamajung ajanga jidang nai benarutsü merangdang yamaji taküm tamajung jenjang nung asenok lidaktsütsü. Asen züsena meranga inyakbaji aikati kanga dang uncivilized ama bilemtsü akok. Saka asen züsena mapa meranga inyakba jagibo, shibai meranga inyaker pa jagibo pa sasa liteter. Na? Pa sasa dang liteter, self-sufficient sa liteter. Aser ano ibaji dang masü saka shinoki meranga inyaker, item meranga inyaker nem jagibo tangar nem timtema magütsür. Tangar dak depend sür, na? Tsürabur rongsen dang chija, mesüra bangla kinungertem dang nem timtema agüja malir aji. Anungji, pei sasa noktaka litetba taküm, aser ano tangar nem timtem magütsüba takümji kodang bilemdangdir itemjibo uncivilized masü aji. Saka kanga dang civilized itemji aji. Tangar nem timtem magütsüba takümji civilized, aser pei sasa litetba takümji civilized. Meranga inyakba jagi dang taküm nung Tsüngremer sentong nedak ataloktsü, aser ibaji ajanga dang asenok nem tajangzük aika dang benarutsü. Anungji, asenok ajaki meranga inyaktsüla ta asübaji ni tanü asenok den lemsa. Ni dagi, Korea nunger indang otsü tatsüka shiner. Geographical importance of Korea, ibaji asenoki angur. Idaki world map ka asenoki angur. Aser iba world map nungji, iba tesem nungji Russia idakji lir. Aser ano alua kilenji China country asenoki angutsü. Aser ano tezü külenji oa agi Japan asenoki angur. Aser Korea to iba tiyong nungji Korea ji asenoki angur aji. Anungji kodang iba ya reprangdangdir, Korea ya country kanga dang tila, aser nüburi shika dang aliba country ka lir, saka Korea is surrounded by a very big, big countries. Russia, China, Japan, alima tulu, nübur tulu, aser kanga dang developed countries, aser kanga dang rongsen jenti akaba. Anungji Korea nunger otsü nung, Korea nungertem ya, parnok country tulu tulu agi meketbanger alir asünungji, parnok ya country tulutem jagi katiken katiken ta melentepa Korea ji invade asüba. Koiben invade asüra parnoki ashitsü makoka ta sü. Uncountable. Anungji iba laji country balala ajanga invade asüdangji parnok kanga dang rongsentsü tsülen aser parnok alimaji teküpokba teküpokba tia ludaktsü parnokji kanga dang kangshia liasü. Ashiba ama Korea ji item Japan, aser Russia, aser China item jagi meketbanger aliba tesem asünungji aiben parnok nem invade südaktsü. Idaki Korea nunger otsü, parnok alima tia otsüji kodang reprangdangdir, Joseon Dynasty, iba ya parnok last kingdom liasü. Aser iba last kingdom ya parnok aji longest kingdom par otsü nung, parnok yagi century 5 tashi yimsü asü. Aser yamaji last kingdom ji Joseon Dynasty, aser iba sülen yabo parnok kodang reprangdangdir colonial period liasü. Alima tapu balala arua parnok aji invade asüba. Aser 1910 to 1945 tashi ya Japan nungertemi parnok aji invade asü. Japan nungertemi parnok invade ser 35 years, Japan nunger kübok parnok alar tia nung liasü. Aser iba 35 years ba nungji parnok ta kechi atalok ibaji kodang reprangdangdir ni tera kara kara shidi. Parnok economic ji kanga dang aji tajemreba tia ludaktsü exploitation. Par lima alitemogo tajung lir, aser parnok farm tajung lir, parnok fishery mesüra bangla industry tapu balala lir, aser parnok Japan nunger kübok parnoki invade ser, colonize ser aliba mapang nungji, iba lima nungi adokba kobasa liasü. Na? Alima nungi adokba tajangzük mesüra bangla farming ajanga, fishery mesüra bangla industry ajanga, parnoki ajangzükbatem ajakji, par nüburi inyaker saka tajangzükba ajakji Japanese-a benoa adok. Anungji parnok bilemer, par lima nungi adoker, parnoki inyaker, saka tajangzükjibo Japan nunger indang liasü. Aser ano iba denji külemi, Japan nungeri colonize ser aliba mapang nungji Korea nung, Korea oshia mejembidaktsür parnoki nokdang asü. School nung parnok oshi mesayur, aser lokti balala nung Korea oshi mejembidaktsür, aser kidanga Korea oshi mejembidaktsür saka Korea oshi melenji parnoki Japan oshi sayua, Japan oshi sa jembidaktsü asü. Aser ano ibaji dang masü, saka parnok educational system ibaji ade kanga dang melendaktsü. School nung Korean history mezüngdaktsü, aser Korean language mesayudaktsü, aser parnok Korea nunger koba educational system liasü item ajak to indoktsü, ta aser Japan nunger language dang sayua, aser Japan nunger history dang züngdakja, parnoki iba educational system ja melendaktsü ta sü. Aser ano aji dang masü saka parnok cultural change. Iba sobalibaji kinungi dang aji parnok melendaktsü aji. Sobaliba to jokola Japan nunger sobaliba dang benarur. Korea nunger indang sobaliba to parnok nem mesayudaktsür. Aser minyakdaktsür. Aser even their names, na, parnok tenüng, asenok Aortema, asenok pei tenüng kanga dang tajung lir, na, Watiba ta, Sendiba ta, Manenba ta, Chubaba ta, na, mesüra bangla Narula ta, mesüra Amela ta tenüng tajung jenti lir. Korea nungertema parnok tenüng tajung jenti lir. Aser parnok titles ya jenti tajung lir. Saka item tenüngto, Korea nunger tenüngto parnoki mejadaktsü. Saka Korea nunger nemjia parnoki Japan nunger tenüng dang agüja, Japan nunger title dang parnoki agüja, parnokji melendaktsüba liasü. Tetezü, iba 35 years nung ya Japan nungertemi odang world map nungi Koreaji tera tashi atsüdoka indoktsüba merangba mapang ka liasü. Koreaji samadaktsütsüba, aser jokola ibaji Japan akümtsüba merangba mapang ka liasü. Aser yamaji Japan nungeri colonize aliba mapang nung Korea tesamaji tuluka liasü. Aser iba sülen ya, jokola parnok ajunga lenmang ajak nung teraksa jenti adoker külen, Korea nungertemi akokba agi masü, saka Second World War ajanga Japan nungeri Koreaji toktsür aotsüsa. Aser kodang Japan nungeri Korea toktsür ao, jokola iba parnok meketa aliba strong strong countries tem to arur külen, Korea map to table nung züklaka yur külen parnok parnok na yongtsü nung lemsa parnoki yimsü asütsü merangba mapang ka liasü. Aser iba sülenji Koreaji, South Korea aser North Korea lemdangdaktsü, aser ibaji lemdanger külen, oda tatsüka tsüngda nung Korea nungji Korea War tenzükaji. South Korea aser North Korea na yongtsü nung war tuluka tenzük. Aser iba warji 1950 nungi 1953 tashi raraji. Anungji Japan nungeri colonize aliba mapang nung parnok akaba ajak sama, taser tang ya ano war tenzüker. Anungji iba war ajanga benarutsübaji kodang reprangdangdir, iba war ajanga benarutsübaji alima ajunga to raksaji. Na? War nung bomb amshir, injang amshir, aser chemical tapu balala amshir. Anungji ali tema agi telung kümdakja, alima ajungaji jokola, tsünü sümongtsü adoktsüsa masü saka chemical agi ali ajungaji raksatsür aji par lima ibala tia jagi benoa adoktashi. Aser ano rongsen ren tsütsüa kanga teküpokba jenjangi ludaktsü makai dang kümdaktsü. Aser ano ibaji dang masü saka iba war nung Korea nunger millions of millions war nungji parnok sama aser asü. Aser ibala Korea War ajanga, aser ano Japan nungeri colonize aliba ajanga benarutsüba result ji kodang reprangdangdir poverty. Kanga sensak menükba tia, iba tiaji parnok nem benarutsü. Anungji iba tia nung ya jokola parnoki kecha mesüteter, na? Jokola tangar aji first world country dak yimlar külen, na, parnok nungi koba tia agütsür, iba dak jidang depend süra alitsüba tia ka nung parnok liasü. Idaki iba sülen Korea economic growth indang ni tera benaruner. Aser iba amaji jokola parnokji alima nung kanga jenjang teküpokba kümer. Anungji ibala Japan colonize asüba aser Korea War ajanga Korea nungerji poorest country in the world kümdaktsü. Alima nung sensaktiba country parnok. Aser it was in 1953 liasü. Aser iba mapang ya 1961 tashi nungji parnoki asadangba agi küm nung nisung ka asoshi 92 US dollar. 92 US dollar liasü. Aser ibaji asenoki tang ya Indian rupees nung kodang convert südi, it is about 7,000 rupees. Anungji nisung ka küm ka asoshi parnoki ngutetba senji 7,000 rupees per year per person. Ibaji liasü. Anungji kanga sensaker, ibaji mapang nung ya parnok asoshi sütsü, na? Iba ya parnok asoshi rice porridge, ibaji parnok asoshi takar chiyongtsü liasü ta sü. Sensaker ibo ibaji malitet. Mesüra bangla ano shi temesüng ka do. Iba shi temesüngba do aji takar chiyongtsü liasü ta sü. Anungji kanga dang teküpokba tia nung, kanga dang alima nung sensaktiba country parnok liasü. After 50 years, parnok economic nung renlokba develop asübaji kodang reprangdangdir, Korea, after 50 years, Korea became developed country. Aser iba developed country ji koma asenoki asadang süra bangla küm 50 lir külen, 2011 nungbo, 1961 nung nisung ka asoshi küm ka atema income ji 92 US dollar liasü. Aser küm 50 sülenjibo Nisung ka asoshi küm nung 22,424 US dollar. Yes, yes. Tetezü double, triple ta masü. Saka sa küm tenem sel jakdang parnok arua aliba do 244 times increase-er parnok aji tangbo liasü. Tetezü küm nung nisung ka asoshi aji 17, 18 lakhs. Asenoki Indian rupees nung benerabo, na? Anungji nisung shia ibaji anguba aser tang yabo ano tali parnok aji tajungba küma tokogo aji. Anungji küm tenem tsüngda parnok develop asübaji tesüngmangtsüka. Economist temi ashiba agi Korea economic development yabo aji miracle a ta sür. Iba amaji parnok liasü. Aser tang yabo parnok nine trading country alima rongnung parnok aji jenjang tukuba nung lir. Kechi asüba agi parnok küm tenem tsüngda nung yamaji develop asü ta süra mungla, tanga kecha masü saka parnok mindset transformation. Parnok tangatetba, aser parnoki inyaka aruba do, tangatetba nung melenshir külen inyaktsü tenzükba ibaji ajanga temelenshiji bener aruba liasü. Nisung kasa dang, aser alima do ajak rasa toker, aser parnok akaba do ajak maka kümer, saka parnok mindset transformation kecha jagi ibala development ji bener arutsü. Anungji, iba mindset transform asübaji meranga inyaktsüla. Asenok lima development asoshi, aser iba poverty ya eradicate asütsü asoshi, asenoki meranga inyaktsüla, aser meranga inyakbaji ni nungi tenzüktsüla ta asüba tangatetba, iba mindset transform asüba jagi parnok rongi temelenshi bener. Yongki Kim, pa ya Canaan Farmers School founder lir. Aser pai tesayuba ka, pa tangatetba, aser pai tesayuba ka nübur nem agütsübaji kanga dang simple, aser ibaji ajanga kanga dang aji nübur nem asoshi temelenshi bener arutsübaji, pai ashibaji, I work first, I serve first, I sacrifice first, change myself first. Aser pa iba tangatetba iba motto nungji ajemdaker külen pa mapaji tenzük. Aser iba tangatetbaji pai nüburtem nem agütsü. Aser iba tangatetbaji melenshir, ni tama inyaktsüla, aser ni nüburtem si aser alima tenzüktsüla, aser ni tama benanga agütsütsüla, aser kü dak nungi temelenshiji tenzüktsüla ta asüba tangatetba nungi parnoki meranga inyaktsü tenzükba agi par lima dangi temelenshi bener arutsüba. Aser iba jagi nüburtem aji kanga dang ayongzüka pai inyakba angu. Aser ano Yongki Kim asoshi kanga dang pai teti jembiba favorite aji statement kaji, pai teti dang jembiba aser kaket aika nung asenoki pai angutsü. Kanga dang simple English aser pai ashibaji, Don't tell people to work, but be the one to work first. Don't just keep your appearance clean, but keep your heart clean. If you don't like to work, don't eat. Take courage, my country. You will reap as you sow. Young man, go to the countryside. Do good and do not lose hope. Be the pioneer to change your fate. Ta pai teti jembi, aser pai iba tayongzükbaji nüburtem nem agütsü. Aser iba tayongzükbaji ajanga nüburtem aika dak kongshia, tsükula parnoki meranga inyaka, pei lima development asoshi, aser sensak menük tia nungi parnok aji ibalaji eradicate asütsü asoshi meranga inyakba shisatsü. Iba tangatetbaji melenba ajanga dang Korea limai temelenshi bener. Ni idaki noksa kar sayur. Aser iba noksaji ya Cheonggye Stream, iba ya Seoul City tiyong nung lir, Korea capital. Aser iba Seoul City nung aliba Cheonggye Stream, iba noksa melenshiba yagi parnok development indang sayu. Iba ya 1953 to 1955 tashi nung par lima nüburtemji yamai liasü. Na? Cheonggye Stream ji ya kanga dang litra tzü angur asenoki. Aser iba meketa aliba kitemji ya aji agidang asenok tetsü tebu mapang nung ki süra agi asüba nung mesüka dang lir. Iba tia nungji liasü. Aser kodang parnoki mindset transform sür külen iba lima ya tajungba küma yanglutsüla. Na? Kanan lima amaji asenoki yanglutsü nüngdaka ta asüba tangatetba nung koda parnoki meranga inyak, iba meranga inyakbaji ajanga mapang tatsüka tsüngda nung iba kasa tesem jagi iba amaji melena aser jokola ayong aliba Chongki Stream ayong tema nungji jokola flyover yamaji yanglu, ki tajung yamaji yanglu, aser yamaji develop aser. Aser ibaji 2005 tashi nung jokola par limaji industrialization iba la tia nungji liasü. Aser iba noksaji kanga dang jangrama asenoki repranger. Aser ni asoshibo ibaji aji kanga dang aji tenükshitsüka aji. Saka they were not satisfied with that also. Iba jagi parnok jangramatem. Anungji kasa tesem nungji tangbo parnoki ano yamai yanglur. Nüburtem arua agi ani süzükdak, iba tesem to jokola park küma yanglur külen, national park küma yanglur külen kanga dang tebur junga ibaji parnok ya. Aser iba Chongki Stream, iba ya mapang balala nung Malaysia aruba aser iba la jenjang tashi yanglutetba jagi Korea development noksaji sayura ta sür. Asenokia nübu kasa dang, Korea nunger den mesüktepa dang, tashi kasa dang, asenokia parnok amaji meranga inyaktera bangla asen limaji yamaji inyaktettsüba ana nung dang lir. Alima nung, tanü tebilemtsü tulutiba, what are the major problems in the world? Nenokia aika dang shitettsü südi. Aser item rongnung, asenoki reprangdangra bangla poverty, na? Both physical and spiritual poverty. Ibaji kanga major problem ka. Aser ano broken families. Tanga lima nung atalokba dang jembi arubo tangbo aser lima nung iba reality kümogo. Broken family. Aser ano individualism, pei asoshi dang bilemer, selfishness na, pei asoshi dang ashi tangar asoshi concern masür. Ano violence, na, violence yimya balala nung asenoki iba ya asenok lima nung angutsü. Mesüra bangla regional disputes, war, mesüra bangla financial crisis. Iba la tebilemtsü aika dang asenoki angur. Aser item tebilemtsü aika den ya, we need to challenge and overcome all these difficulties we are encountering today. Item ajak ya asenok den lir. Anungji iba ya asenoki iba ya challenge ya, iba ya asenoki encounter asütsü nüngdaka. Item ajak rongnung ni ka shinübaji, the most serious problem in the world is poverty. Sensak menokba. Both physical and spiritual poverty. Anungji iba ya asenoki challenge asütsü. Aser iba poverty nungi eradicate asütsübaji asenok lanurtem aji shilem tulu lir ta ni ayongzüker. Tarutsü asen lima junga litsü asoshi nedak tashi lir. Nai koma melenshir, aser nai koma inyaker iba amaji dang asen lima tarutsü nung alitsü. Anungji iba poverty eradicate asütsü asoshi ni teinyaktsü lir ta asüba tangatetba. Aser Korea nungertemi inyakba ama asenok aji mindset transform sür külen kü dak nungi tenzüktsüla ta asübaji asenoki inyaktsü tongtibang. Ni ano yangi statistic ka bena aruner, asenok world poverty iba scenario ji kodang reprangdir, asenok people living on less than US $1.9 per day. Ibaji international poverty line. Aser tang tensa nung ya iba 1.9 US dollar anogo shia nisung shia atema ibaji dang angurjibo under poverty line nung aji lir ta asür. Aser tang tensa nung ya, tang putu nung ya, alima nung 9.2% of the world populations are living under poverty line. Iba tia nungji asenok lir. Süra bangla, India aser Nagaland indang ya ni bena arua agi asenok dang sayuner. Nenoki idaki repranga PowerPoint nungji. Nagaland aser India indangji kodang reprangdangdir, tetenzükba aser tatemangbubaji dang repranga asenok mapang kümzüktsü asoshi. 2004 to 2005 tashi nung, Naga nunger under poverty line nung alir, na? Jokola 1.90 US dollar aser iba kübok angurtem ji, Naga nunger 8.80 population, percent population ibaji sensak menokba tia nung liasü. Tetezü 1.9 aser iba tekübok angurji 8.80% population Naga nunger liasü. Aser iba kasa mapang nungji, India nung 2004 to 2005 mapang nungji, India nungertembo under poverty line nung alirji 37.20 liasü. Anungji iba ana kodang compare südir Naga nungerjibo ishika dang. Aser iba ya asenok tsürabur mapang nung, aji inyaktsüba technologies kanga makaba mapang nung aser kangabo develop masüba mapang nung atalokbaji. Anungji parnoki meranga inyakba ajanga sensakertemjibo 8.80% dang liasü. Saka iba mapang India nungerji 37.20. Aser ano iba sülenji 2009 to 2010 nung ya Naga nunger under poverty line nung alirtemji 20.9% of the population increases. Aser India nungerji kodang reprangdangdir, kasa mapang nungji 29.80 agi parnokbo decrease asü. Still parnok timba, saka 37.20 nungi 29.80 agi parnok decrease asü. Aser ano iba sülenji 2011 to 2012 nungji kodang reprangdangdir, Naga nungertem under poverty line nung alirtemji 18.88% liasü. Aser shibai metet tangbo ano increase süra litsü akok. Aser iba kasa mapang nungji India nungertemji 21.92% of the population parnok poverty line kübokji aliba liasü. Iba picture kodang reprangdanger, tangja percentage jibo Naga nunger 18.88. Saka India nungerji 21.92. Saka iba picture kodang reprangdangdir Naga nungertemjibo 8.80 nungi tenzükba increase asü. Na? 8.80 nung asüba tang 18.88%. Saka India nungerjibo 37.20 nungi tenzükba 21.92-i parnokbo decrease asü. Parnokbo aji tajungba tajungba akümer. Saka asenokbo sensakerji timba timba dang akümer. Aser asen limaji ano yamai dangsa ali nungbo kanga dang asenok lanurtem asoshi, kanga dang tia tamajung aser sensak menokba tia benarutsü. India nungertemjibo 15.28% agi decrease asü. Ishiba aküm sensaker. Saka Naga nungerjibo 10% agi parnok sensakertemji ano asenok sensakertemji timba increase asüba asenoki idaki ang. Naga limaji Tsüngremi takar lima yanglutsü. Alidem tajung, tzü mopung tajung, aser alima pria dang asenok nem agütsü, we are very rich. Naga nungerji. Saka asenok kanga dang azü masenba aser asenoki meinyakba ajanga takar lima nung asenok sensak menüka lirji. Meranga meinyakba ajanga ibaji tanga kecha masü. Meranga meinyaknüba ajanga azü masenba ajanga ibaji asenoki atalok. Meranga inyakti sürbo asenok asoshi lenmang aika dang lir. Na? Asenoki easy money. Mesüra bangla asenok central government nung ya agütsüba relief rice. Na? Mesüra bangla tsürabur rongsen dak dang metaloker lidi süra bangla, iba jagibo asenok teküpokba, teküpokba jenjang ita lodaktsütsü aser yamaji dang asenoki iba nungji dang depend sür lira bangla asenok yabo majungtsüba sa. Pei sasa meranga meinyak tashi asenokji majungtsüba sa. Anungji asenokbo asen lima natural resources Tsüngremi jangratemtsü ka aser kanga dang aji temoatsü agüja lir. Anungji asenokbo asen lima natural resources aser ano idakji meranga inyakba dangi meyipti ta ni asenok ayongzükner. Meranga inyakra bangla, tangar lima amaji, na, Korea nunger kanga dang poorest country in the world asüba nungi, tangbo, jokola ninth trading country in the world. Aser jokola parnoki, tangar dang depend sü aliba tia nungdagi, tangbo parnok do, aji, tangar nem agütsüba country ka. Küma adokba. Aser asenoki inyakti süra bangla mindset ji dang ni inyaktsüla, aser ni nungi tenzüktsüla, ni melenshitsüla ta asüba tangatetba nungjagi asenoki lanurtemi inyakra bangla tangar amaji asenok akümtsüba kecha tasak ma. Kechiaser we have everything. Asenok nenok ajak lir. Tsüngremi taküm tajung agütsüogo, ali tajung agütsüogo, tzü mopung tajung agütsüogo. Asenoki inyakti süra bangla inyaktettsüba tashi asenok dang lir. Anungji asenoki meranga inyakba dangi meyipti. Nai meranga inyakra bangla, Tsüngremi na yaritsü. Aser nai meranga inyakra bangla, na alima nung jangratema alitsü. Anungji tanga ama, tangar dak depend sür külen aliba, tsürabur rongsen dak depend sür aliba, mesüra bangla, jangbo relief jang agütsürji idakji depend sür aliba, mesüra bangla, aji, asenok kodang meinyaki dang, easy money, aser kodang meinyaki dang, aji benarutsüba rongsen ibaji arishi aliba nung dang depend sür alira bangla, asenokbo majungtsü tangar kübok kisa alutsü. Anungji meranga inyakba dangi meyipdi arung ta iba o ajanga asenok den lemsateper, Tsüngremi lanurtem maneni moajang. Sarasademdi. Kodaker taküm Tsüngrem, tanü lanurtem tekülem nung shilem agitsüsa maongka agütsü nung na tenüng asanger. Kibuba, ne o nung ajemdaker koba onoki lemsatepogo. Kodaker Tsüngrem, nai onok kanga dang moatsü, Naga lima ali tajung, ali temu, aser Kibuba ajak inyaktettsüsa na onok nem moaja takar lima toktsü. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, onoki idaki meranga minyakrabangla, tangar kübok dang, tangar lar kümer külen, Tsüngrem tangar sülen dang onok anishitsü. Anungji Tsüngrem lanurtem kuina kati iba ne o angar, onok pei sasa meranga inyakba taküm kaka asütsü. Aser onok pei sasa meranga inyakrabangla nai onok moatsütsü ne tenangzükba lir. Anungji Kibuba iba temoatsü nungji tejakleni oa, Kibuba alima asoshi temelenshi bena arutsüba, aser taküm asoshi temelenshi bena arutsüba, aser yamaji Kibuba tanü koba tangatetba lir iba mindset ya transform sür külen, Kibuba ni nungi tenzüktsüla, ni melenshitsüla, aser ni meranga inyaktsüla, ni bendanga agütsütsüla ta asüba tangatetba nung, inyakba nung na tatemba lia, Kibuba lanurtem nai ajungketang, aser ozü lima nungi nai temelenshi bena arujang. Kibuba iba o tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba iba tekülem onoki tembanger, ano taruba tiobar nüjia lanurtem Kibuba tekülem nung timba tena temoatsü angutsüsa nai yarang ta sarasademer, Oba nem mulungsang. Amen.